Цӕгат Ирыстоны хъӕуты цард сындӕггай, фӕлӕ ӕнхъизы. Фӕстаг ӕзты дзы аразын райдыдтой ног рӕвдауӕндӕттӕ сывӕллӕттӕн, амбулаторитӕ ӕмӕ ног культурон галуантӕ. Иуӕй-иу хъӕутӕ та ӕнтыстджынӕй архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты. Зӕгъӕм, Ирыхъӕуы цӕрджытӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Лучшая муниципальная практика»-йы нымад ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр хъӕутӕй иуыл. Конкурсы домӕнтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг, уыимӕ ма ӕрфарста, бынӕттон цӕрджыты цы тыхсын кӕны, уый. Хъӕууон царды нывтӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Октябрьскӕмӕ хӕстӕг Ирыхъӕуы цард цӕджджинагау ӕхсиды. Цӕры дзы 5000 адӕймагӕй фылдӕр, 19 алыхуызон нациты минӕвӕрттӕ. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕгат фарс цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Цӕрджытӕн дзы уадзынц ӕрдзон газ. 40 хӕдзарӕй фылдӕр уыцы ӕхцондзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дыууын азӕй фылдӕр. Куыстытӕ ахӕсдзысты дыууӕ мӕйы. Къуырисӕрӕй райдыдтам къахын пистонеттӕ, мӕнӕ гыццыл боныхъӕд нӕ бауагъта цалдӕр боны кусын, ӕндӕр дыууӕ мӕймӕ хъуамӕ фӕуӕм нӕ куыст. Кӕрӕй-кӕронмӕ иууылдӕр конд хъуамӕ ӕрцӕуой трубайӕ ӕндӕрӕй калгӕ дӕр. Тагъддӕр куы фӕуайт, уӕд ноджы хуыздӕр у. Не эскалатортӕ хорз сты, сӕ куыст кӕнынц, хӕлгӕ нӕ кӕнынц, Хуыцауы фӕрцы кӕд нӕ куыст дӕр размӕ цӕуы, уый тыххӕй. Ирыхъӕу архайы ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс «Лучшая муниципальная практика», зӕгъгӕ, уым. «Укрепление межнационального мира и согласия», зӕгъгӕ, номинацийы банымадтой Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр хъӕуыл. Нӕ республикӕйы дзы архайдтой фараст хъӕуы. Ирыхъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц дарддӕр иннӕ къӕпхӕны дӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, ууыл. Ома, ӕгас Уӕрӕсейы регионты хсӕн алыгъуызон адӕмыхӕттытӕ хӕларӕй кӕм цӕрынц, ахӕм раныл ӕй кӕй банымайдзысты. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ нӕ хъӕуы ис 19 нацийы цӕрджытӕ. Афтӕ фехъуыстам ӕмӕ дзы фараст хъӕуы, Ирыстонӕй дзы фараст хъӕуы архайдтой администрацитӕ. Ӕмӕ мах заявкӕ банымадтой ӕппӕт хуыздӕрыл республикӕйы уал. Мӕнӕ нӕм ахӕм хабар ӕрбацыди, ӕхсызгон хабар. Мӕнӕ майрӕмбоны нын нӕ гӕххӕттытӕ арвыстой Мӕскуымӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы конкурсмӕ. Сентябры Ирыхъӕуы сывӕллӕттӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног рӕвдауӕндон. Уымӕ цӕрджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Ног рӕвдауӕндоны уыдзӕн ӕхсӕз къорды, ӕдӕппӕтӕй дзы бынат уыдзӕн 120 сывӕллонӕн. Скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндонмӕ рады лӕууыны хъуыддаг дӕр баззайдзӕн фӕстейы. Уӕдӕ кусджытӕ дӕр цӕттӕ. Ирон ӕвзаджы, музыкӕйы ӕмӕ физкультурӕйы предметтӕй ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Къордты агъуыстытӕ, куыд ӕмбӕлы, ахӕмтӕ. Ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дзауматӕй. Ӕхсӕз группӕ дзы уыдзӕни, уыдзӕни дзы музработник, уыдзӕн дзы психолог дзы уыдзӕни, астиновед дзы уыдзӕни, медработник дзы уыдзӕни. Иууылдӕр цы хъӕуы мӕнӕ садикы сывӕллӕттӕн, уыдон иууылдӕр уыдзысты, воспитательтӕ дзы уыдзӕни, повартӕ дзы и. Адӕмӕн ӕнцон цӕуӕн, уымӕн ӕнцон бынат ӕвӕрд и, хъӕуы хъӕуы астӕуимӕ адӕмӕн у ӕнцон. Ӕрбаластой хъазӕнтӕ дӕр, ӕрбаластой оборудовани дӕр, бастой сынтӕджытӕ, постельный бельетӕ дӕр, посуда дӕр. Иууылдӕр ӕрбаластой, цы хъуыди сывӕллӕттӕн, цӕмӕй садик байгом кӕнӕм, уыдон сты иууылдӕр. Зӕрдӕхсаинаг ма сты цалдӕр хъуыддаджы. Сӕ иу фӕндӕгты уавӕр. Сӕйраг уынджы ис асфальт, иннӕ уынгты та фӕлтау фистӕгӕй ауай. Иу дзыхъхъы сӕрты цӕугӕйӕ ӕнӕмӕнг ныххаудзынӕ иннӕйы, хъаст кӕнынц шофыртӕ. Уӕдӕ фистӕг цӕуджытӕ дӕр сӕ хуыздӕр чемыл не сты. Сӕ сты ацы хъӕуы. Мӕ дзы махонгӕй сӕфтдӕр дӕр нӕу. Уый мӕ фӕнды. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъыс? Ме ласын ницы хъӕуы. Вазӕй нӕ хъӕуы, ӕрмӕст нӕ хъӕуы кека. Ме ахаф ма раст уыдзӕн ӕндӕр ницы. Ерын енджи нӕ кодтам, нӕ кодтам, ма ссыди хӕрдмӕ фӕндаг, мӕ хӕдзӕрттӕ бузӕз бынӕй. Йен къӕвда куы вӕййы, уӕд фӕндагыл дӕр хӕдзӕртты фӕкуысси вӕййы. Фӕндӕгтӕ базилыныл архайынц бынӕттон администрацийы, курдиӕттӕ бадӕттынц алыхуызон федералон программӕты архайынмӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндӕгтӕ афтӕмӕй иууылдӕр не сцалцӕг кӕндзысты. Фӕархайӕм алыхуызон федералон конкурсты. Зӕгъӕм, фарон уынгты сног кодтам асфальты 800 метры. Дарддӕр дӕр уыцы куыст кӕндзыстӕм. Ацы аз дӕр уӕдӕ фӕнд кӕнӕм хъуыддагыл сахадын. Куыст аразӕм къӕпхӕнгай. Цалынмӕ фӕндӕгтӕ аразынц, уӕдмӕ та уал хъӕу стырӕй-стырдӕр кӕны. Йӕ цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ фӕндӕгтӕ асфальт рӕхджы кӕй сног кӕндзысты, ууыл. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.